e niuru. Nuddu culuri attruzza lu so alburi. Assuppa e stramina ogni sdisamuri e mutuperiu. Aurusu è lu so corpu spirituali e lu so garbu a lu nostru cori veni prestu risulenti. Iddu è niuru, comu ogni nigazioni, sacrificiu, baraunna avanti a lu mali e ad ogni superbia. Diu è niuru, vistu chi nun accetta macchi e sgrizziaturi. Nun ama lu russu focu, l'eternu cucenti, e malidici l'angariusi riligioni assassini ca nta lu focu di la gnuranza hannu cunsumatu la vita di l'omu. Niura e funna è la tinirizza tra Diu e l'omu. Prufunnu è misteriu è lu cori unni iddu sta e cria. Nuddu vi pò tràsiri pi palisàrilu, nsemi a l'omu è sempri 'n intimità di fidi. Niuru è lu silenziu di Diu, pirchì la scunfitta di la parola culurata è fatali. Iddu è niuru, nun lu cattura nuddu pariscenti sbrilliu. Diu è niuru.